Gloria Señor. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria Señor. Aleluya, pastor. Gracias, pastora Ine. Bueno, papá Dios que te ayuda en todo tiempo. A su nombre. Gloria Señor, hermananchik Catalina kachkanrik Huancayuman paypas nin. A ver, takiykapuwasunchik huk alabanzata. Gloria Señor. Amén. Hermanas, apuray mama pasaykamuy. Hermanokuna riqsiykuyta munasunki. Hermananchikpas huk alabanzata. Gloria Señor. Kay Moisés riqsiykuyta munachkan. Bien, hermanos míos. Primero le doy gracias a nuestro Padre Celestial y enseguida a todos ustedes. Acá mi pastora, los concursos, todo. General, muy buenas tardes. Ah, bien, hermano. Ñuqapa sutiy Catalina Suaznavar Guamán. Guamán, ¿ah? Bien, Guamán. Guamán, Paulina, Guamán, pa, familia. Gloria a Dios. Kunan pagaykusunkichik Moisés Ari, kay familian Guamán. Pastora centralmi ñuqayku kaniku papay churaykuwan diakuna kani por servikuni papayta. Sodro. Guamán tukuy. Sodro aymanesunkichik. Gloria a Dios. Bien, hermanos, ari kuchi papá músicokuna alabaykusunchik kay yachasqa kurukunata alabanzakunata papá. En nombre de Jesús. En nombre de Jesús. Hina waltaqtañataq ñuqanchik lliwninchik. Desde las bajas regiones, desde las cumbres más alto, canto a mi Cristo. Gloria a Jesús. Desde las cumbres más alto, desde las bajas regiones, canto a mi Cristo. Las alabanzas de gloria, el sueño de mis talentos, a Dios en los cielos. Las alabanzas de gloria, el sueño de mis talentos, a Dios en los cielos. Está mal. Gloria a Dios, la nota está mal en nombre de Jesús. Satanás me hermana alabana en nombre de Jesús, papito lindo. Desde los cumbres más altos, desde las bajas regiones, canto a mi Cristo. Desde los cumbres Desde la baja regiones canto a mi Cristo. Desde las cumbres más altas, desde la baja regiones canto a mi Cristo. Las alabanzas de gloria en el sueño de nuestra mente, a Dios de los cielos. Las alabanzas de gloria, el sueño de nuestra mente, a Dios de los cielos, a Dios de los cielos. Espera, querido hermano, espera, querida amiga, ya viene la hora. Espera, querido hermano, espera, querida amiga, ya viene la hora. Ya viene el Rey de gloria, ya viene fuerte, fuerte, a dar la sentencia. Ya viene el Rey de gloria, ya viene fuerte, fuerte, a dar la sentencia, a dar la sentencia. Espera, querido hermano, espera, querida amiga, ya viene la hora. Espera, querido hermano, espera, querida amiga, ya viene la hora. Ya viene el Rey de gloria, ya viene fuerte, fuerte, a dar la sentencia. Ya viene el Rey de gloria, ya viene fuerte, fuerte, a dar la sentencia, a dar la sentencia. Gloria, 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 gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. A ver, pasaykamuychik, hermano, centralmanta hamuqkuna lliw, hermana, llapallaykichik pasaykamuychik. Lliw centralmanta hamuqkuna presidentanchikpas, a ver, hamu mamá. Lliwninchik, lliwninchik, hermanos Víctor Paz trabajan en central. Lliwnikichik pasaykamuychik, gloria, Señor. A ver, Elmer pas. Chay lawchan pasaykuspanchik, ñuqanchik hamunchik visitante. Orakuykunanchikpaq, gloria, Señor. Amén. Gloria Señor, icha kachkanra hermana Sofía cocina rikachkan, aw. Gloria Señor, hermana Yanchik Olimpia pues hamuchun mamá. Ñuqanchik pues. Gloria Sam. Gloria a Dios. Aleluya. Bueno, gracias papanchikman kachun. Gloria Señor. Haykata kusikunkichik hermanas. Mayta chay promesa leer. Papi, ven papá. A ver. ¿Quién compró promesa kurakuchi orquesta mana? Mana orquesta pipas churakuranchu mana. Hermanos, cada hora taytanchikman gracias kachun. ¿Cuántos están alegres? A ver. Gloria a Dios, Señor, pa. Al Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Kay, kay vamos a ir kamuniku centralmanta, hermanos. Casa central llamanta shamurusqaniku, no sé calificar ya. Pastora Yene, hamunayku munankichu kaymanta mas mas. Haykataqa, ah, bienvenido, nin. Famoso, gloria al Señor. Hermanos, kay wata promesallaykichik Nogal Pampapaq orquesta. Qamkunam rinkichik. Qamkuna rinkichik. Y watanpaqñataq kay llapayku qamkunatataq haykataq hayka número kachkan? A ver, yupay. 1, 2, 3, 4. Vocalista antes, sayarimuy, vocalista. Gloria Señor. Vocalista van a 11 kan. 11 a 10, ya. Timbalista. Hayka número kachkan? 10 números. 10 aún. Pero vocalista antes. Ñuqayku promesakusaqku Orquesta Central. ¿Cuánto dice gloria? Central chaypaqmi kanan hasta anexokunaman orquesta llapa churaykunanpaq imapaqma yanqaqa kasun Centralqa. Aunque quwasun mana quwasun kay lugarpi el Señor me pagapuwasun purisqanchikpi hermanos. Huk watapim promesa ñawin kuchupi Eugenio Raimundo Yalupaq. Hinaptinmi carrup kuchpakururani hermanos Limaman rispa. Umaypas totalmente punki punki Huancavelicat chayaruni tiyaypi. Orquestata pusaruspayña Huancavelicat predicaq pasani. Chaypim quykuwan 1800 tinaptinmi orquestaman siqaykachini umapas nanasqa hermanas. Chaymi Señor operaykuwara kay umayta suma sumaqta kichachaykuspalla hinaptin umay sanucha kakuchik. Chaymi ñuqaqa Dioswan llamkani completota. 3000 chayamunman 3000 tam Señor paqukuni. 6000 chayamun 6000 tam quykuyman ñuqaqa. 10000 amunman 20000 Dios paga manam chayqa nada chayan paypaq. No te, hermanos, dejan servir a Dios. Ese es servir a papá. Amén, hermanas. Entonces, 2025 pe orquesta churasaqku hayka número kasqan? 10 números. Amén. Y kaynatataqmi apusasaqku rinqaku 11 imapas no sé parisonchik, hermanos. Amén. Nogal Pampapaq. Amén, pastora. Muchas gracias, pastora. Gracias por tu apoyo. Cada vez yo me recuerdo a usted. Gracias. Entonces, ahora sonchik, hermanas. Amén. Haykataq centralmanta hamuqpaq paykuna manam ñuqa paganichu pasaginta. Pasaginkuta pagaspam cada uno hamukunku, hermanos. Hasta hermano Augusto Romeropas. Pipas maypas pasagin pagaspam hamun. Kay kachkan vicepresidentenchik Máximo. Hermanonchik Máximo Almena Gorda. Presidente pa esposan kaypitaq kachkan. Obrero pas kaypitaq kachkan warmi qhari. Hermananchikunawan siempre trabagasaqku ñuqayku. Paykunam ñuqapaqa huk mano derecha. Lliw hamuruspanqa maychi achkam kaniku ñuqayku manan kayllachu. Diakunallaraq kachkan achkasu hermanas centralpiqa. Orakuykusunchik. Gracias, Padre mío, Dios. Taytay qanmi papay kay churikikunataqa papa pusamuranki. Y kutichinkipas sanullata. Kaymi ñuqaykupa promesayku papá qillqaykuña secretario. Orquestata centralman churaykunaykupaq papá gracias. Qampaqa manam imapas sasachu. Atinallaykim qampaqa papá. Bendeciykuy llapallanta churikikunata. Y chaynata kay lugarpipas taytay churikikuna. Sunqunta kicharispan servikusunki qamta. Y qampaqmi ñuqapas churasaqkuqa. Qampa kikikipa fiestaykipaq papay. Siervoykikunatam kallpata quykunki, fuerzata quykunki papá. Gracias, amado Dios. Al Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Amén. Toca ahí, mi hermano, orquesta. A ver, poca alabanza, takiykusunchik. Gloria al Señor. Takiykusaq, poca alabanza. Gloria al Señor. Kay alabanza nin kayna nispa. Halaycham qaparimunkichik. Entraykuy arpaykita papa tukayku. Anaq pacha puriru. Gracias, Señor. Amén, hermanos. Kayllata takiykunik ñuqaykupas centralmanta orquestanchikunawan. Amén. Watampas chayna takikuchkasunchik llapanchik. Gloria al Señor. Amén. Bendiciones, hermano. Gracias. Kaykamaña pastorninchikwanñataq pasaykusun. Tiyaykamuchik. Señor, gracias, pastora Yene. Amén. Sé que octubre estaremos cantando. Gloria al Señor, pastor. Va a venir gargantita más afinadita. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Él está, hermanos, pescador, pescador Pedro taposamosa. Atarraya tagoykuptiki, ojalá jurguramunqa pakuta mikurumunchik. Amén, A su nombre, gloria al Señor. Gloria a Dios. Mikuykamusunmi pakuta, miski paku kakuchan, ah. Pataraskatachu munankiman, pues pataraska riki sumaq riki pintuykusqaraq kuyayllapaq miski miski. Gloria al Señor. Kulan monte, kulan ruchayo, ¿ha? Bueno, gracias papanchikman kachun. Si wakiqniykuta Dios pusakuptinpas, ñuqa kachkasaq, hermanos, ñuqa pusawaptinqa hermano churachkanqa sobrinuywan orquestata. A su nombre. Gloria al Señor. Chayna encargasqa kachun y chayna allin hermanos imapas. Amén, hermanas. Bueno, papanchikman, gracias, kachun. Yo sé que Dios me va a dar más vida. Hay faltan muchas almas, hermanos, llevar la palabra de Dios. Ustedes quieran qué cosa? Orar. Más que plata que me das, orar. Y ustedes también me están dando, ¿verdad? Come, pastora, esta frutita, come. Gracias. Aquí San Pedro, todos los vecinos, yo me agradezco, hermanos. Amén. Gracias, muchas gracias. Entonces, con pastor, no sé, Mico y Chayarón, y manotes y ayamuachianchi. Si mal noticia, capten, agarramos carro, vamos a, hermanos, a Nogal Pampa. Gloria al Señor. A ver, a ver, vaya, ya me voy puntachkan, hermanos, ya anda con bruana ricachkan. Carga tu motosierra, vamos a hacer línea, trabajo kakuchian, papá. Gracias, Señor. Ya, pastor, a ver, papá. Vale, chumlichian, como no sé, faltan si ima kunaya, Pastor Víctor, si falta chian banda. Gloria al Señor. Gloria a Dios, Dios lo bendiga. Kunan kay orapita palabra tapas uyarikunchik y kay punchaw sumaq punchaw. Palabra que chapatichiwan rakchiparichiwanchik, ¿no? Pica. Pica. Kunata mas tajariki, mas tallaqllaruwanchik. Hewi kachkan hinaptin llaqllaruwanchik. O kikinchikpis kachkan, kikinchiktapas llaqllawanchik, mas pitapas palabra makinchikpi, ¿no? Amén. ¿No? Entonces kunanñataq qhawaykusunchik imakunaya promesa kaykuchkan ya.